aku, tapi sebenarnya ini tinggal 2 karena udah sering bagikan gitu sama kawan-kawan aku. agak apa tuh ya, jadi kita harus mulai agak ini. Kalau kita sebelum mulai jangan lupa subscribe dulu ya di tombol merah ini, dan jangan lupa komen di bawah, dan jangan lupa like juga. Dan misalnya kalian mau main, aku akan membuat video slime lagi, cara membuat slime apa. Kalian boleh komen di bawah aku mau buat slime apa, ini tentu dari komen kalian, oke? Semuanya akan diikuti dengan saja, tempat hanya 5, tapi harus ada 500 like juga ya, tak ditunggu aja. Jadi slime yang pertama itu pada slime apa ini, kalau kalian tahu ini, kalau nonton video aku yang slime itu nah ini slime yang milk itu mulai clear sedikit, jadi gini tapi warna merah. Pernah kan kalian nengoknya? Ini cuma 2. Jadi itu dia glossy banget. Jadi aku pernah ada coba juga, tapi nggak upload karena aku mau pulang. Tapi aku bilang itu tadi gloss semua, apa? Jadi ini masih ada barangnya gitu kalau kalian lupa. Jadi yang kedua, jadi ini ada fluffy slime sama slime cream, itu campur. Itu yang membuat slime yang mudah, kalau kalian tahu itu. Jadi ini dia slime-nya. Aku suka yang fluffy slime-nya. Ini dua-dua aku campur. Kan ini ada 3 ya, ada 4 dong. Jadi aku sering buat slime, tapi nggak sering aku upload. Jadi dan juga aku buat slime aku upload itu sama kakak saudaraku ya. Itu jadi kalau nggak kedengaran maaf I'm sorry. Oke, mungkin ini aja ya yang bisa